Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam nasıl sesli olur onu öğrendiğim anda size göstereceğim demiştim. Dün öğrendim, göstereceğim. Hatta bir tane video da çektim onunla alakalı. BlueStacks uygulamalarını inceledim diye. Kulaklık almaya gerek kalmadı. Bugün nasıl yapılacak onu göstereceğim size. Bandicam'a girelim. Şu an kayıt olduğu için yok. Şu anda şu video genel görüntü çıktı. Hiçbiriyle alakamız yok. Şu alttakilerle de alakası yok. Tamamen kayıttan ayarlara giriyorsunuz. Bakın gerçekten benim mikrofon yapmayacağım demeyin. Çünkü ben de mikrofon yapmayacağım dedim. Ses hoparlörü yaptım. Öyle çıkmadı ama mikrofon yaptım. Bir baktım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi ses çıkmaya başladı. Kayıt sırasında ses kaydı yapın seçmeyin. O kendinden ayrı ses kaydı yapıyor sadece. Bugün size de bunu gösterdim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Oyun ve Bilim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Diğer videolarımı izlemenizi öneririm. Görüşürüz. İyi günler.